Un tornado entre Carlet y Alginet en la comarca valenciana de la Ribera Alta y fuertes rachas de viento en un polígono de Carlet han causado daños en la zona industrial, según ha recogido la Asociación Valenciana de Meteorología. Por su parte, la Agencia Estatal de Meteorología, EMET, ha señalado que la situación ha sido durante todo este martes muy adversa en la provincia de Valencia y que ha llovido con intensidad torrencial al oeste del área metropolitana de la ciudad de Valencia, con muchos rayos y mucho viento y acumulados de más de 140 litros por metro cuadrado entre Real, Monserrate y Godelleta y próximos a los 100 metros en las localidades cercanas.